Gwaith Dagan, Rhys James yn mynd y tawr i gymoni pethau. Mae yna gyfle fan hyn o hyd nawr i Gaerdydd, Jimmy Norris i hwn, a Diag y Dacl locks it i fath. Ond Gavin Lucas yn mynd i sgorio cais agoriadol y gêm, bron yn syth o'r gig gynta. Tegan, roedd yna lef at y sydyn, mae Gaffer Newton. Beth as, ar y sgellwr Lewis i wneud. Wel, mae'r adlam yn bwysig fel ein dod, yn ochi gawl, mae yna gyfle'r bas yn wych. Nick Reynolds yw hwn, a llynes i'n taro nôl yn union sydd. Wel, glinwyr yng nghanol caf, eto nhw fod yn bryglis. Nathan White ar ediad pwerus, o, dadlwytho'n wych. Kerry Jones, wel, mae hwnna'n wych. Mas yn sydyn, mae'r lle, y blaen redeg yn tynnu ambell un i fewn, Stefan Phillips i mas yn sydyn. Nathan White, yn y cornel, o, di mewn gais i Lys, mae'n y dyfarnwr. Leid ar ddechrau'r ail hynny'r Mae Eilydd yn cyfuno'n dda, Cwyre a Horrigan, nawr all y pac na. Wel, Owen Rutley, yr Eilydd fewn o'r hyd yn oed rhyw ddeg sgôr na chwynegu bwysau, mae'n bosib mae fe sy'n ei sgorio. Ie, wir, un ar hyger. Fe ar yr ochr draw yna, a Tegan yn bras gan be mewn yr rediad. Pwerus Phillips, y dadlwythor, y sgetiwr arall, Johnny Lewis. Wel, mae'n tynnu bant unwaith eto. Gais ar ôl. Rhys Lawrence wedi bod mor effeithiol drwy gydol y gêm. Dyna chi rycio pwerus yn ardal y dacl. Adam Powell yr eilydd. Gwylo chwym ysgaf yn creu lle unwaith eto. Keegan mewn am ar. O, dyma ni Justin James. Wel, mae'n walad nawr. Ie, bydd i goledd swmpus i Llanelli ac ymddiheuriadau gyda llaw am y nam ar y sain ar ddechrau yr rhaglen. Reit, dowch ni fod o golwg rwan at weddill y canlyniadau yn uwch gyngraedd y Principality. Y pnawn mae Quins yn ennill medwas o 10 ar hygian i 8 ar hygian ac Abertawe yn fuddigol o 5 ar hygian i 20 yn cross crys. Y crwydiad 17, Llan ymddyfri 36, Glyn Ebwy aethach chi yng Nghemna'r Fi Gwent yn curo Pont y Pŵl o 2 ar hygian i 12. A chybartal oedd i Archeol Sardis Pont y Pridd 8 ar hygian, Aberafan 8 ar hygian. At y tabl felly ac Abertawe sydd ar y brig, mae ganddyn nhw 4 pwynt o fantais ar Gastellnedd, ond dim ond un gêm sydd ganddyn nhw ar ôl y tymor hwn.